Dzisiaj Wejherowo rozmawia na temat węzłów drogowych i inwestycji drogowych. Rozmawiamy o tym, co się już wydarzyło na węźle Śmiechowo, co się wydarzy w przyszłych okresach czasowych, ale najważniejszy dzisiaj jest węzeł Kwiatowa, bo tam właśnie ruszyliśmy z robotami. Mieszkańcy bardzo chętnie zadają pytania, podchodzą do tych tablic. Najczęściej zadawane pytanie, kiedy skończymy węzeł Śmiechowo, a drugie pytanie, co wydarzy się przy węźle Kwiatowa. Są przygotowane plansze, duże plansze, pokazujące każdy element tego węzła. Można porozmawiać, każdy wytłumaczy, o co chodzi. Jest to świetny pomysł na kontakt z mieszkańcami. Mieszkańcy są bardzo zadowoleni z tego rozwiązania, natomiast martwią się, czy starczy nam pieniędzy. Świetnie, że jest taka możliwość, gdzie mamy ankietę i możemy pokazać, jakie mamy zdanie. To umożliwia takie anonimowe przede wszystkim poznanie opinii większej liczby mieszkańców i potem jakby poprzez analizę tych ankiet odpowiedzenie sobie na pytanie, co myślą mieszkańcy, jakie mają oczekiwania. Dla tych najmłodszych mamy mnóstwo atrakcji. Myślę, że jedną z najważniejszych atrakcji to jednak jest park maszynowy. Dużo atrakcji dla dzieci, jest ciekawie, pogoda dopisała. Ogólnie bardzo fajna sprawa.